Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бахӕс кодта 2000 ӕртыккӕгӕм азы фыццӕгӕм январы онг социалон ахадындзинад цы паддзахадон ӕмӕ муниципалон лӕггӕдтӕн ис, уыдон электрон хуызмӕ ракӕнын. Цӕгат Ирыстоны дӕр уый фӕдыл ацы аз ахуырад ӕмӕ социалон медицинон къабӕзты фӕзындзӕн ивддзинӕдтӕ. Информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады регионалон управленийы январы кӕронмӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕной куысты сӕрмагонд пълан. Цавӕр хуызы ныл фӕбӕрӕг уыдзысты нымӕцон технологитӕ, уый базыдта Хуасдзауты Алинӕ. Медицинон лӕггӕдтӕ райсынӕн адӕймаджы бахъӕуы йӕ гӕххӕттытимӕ регистратурӕмӕ бацӕуын. Уым дӕр дзӕвгар рӕстӕг арвиты. Стӕй йӕ бахъӕуы цалдӕр кусӕн уатмӕ рады фӕлӕууын. Уыдонӕй та иу кӕм медицинон картӕ фесӕфт, кӕм улӕфӕн рӕстӕгыл сӕмбӕлд адӕймаг, кӕм та ӕмбӕлгӕ лӕггӕдтӕ райсынӕн тох кӕнын бахъӕуы. Ацы аз хъуыддаг аивдзӕн. Медицинон кусӕндӕттӕ хъуамӕ рахизой документты электрон хуызы зилдухмӕ. Хъуамӕ адӕймаг бацӕуа ӕмӕ электрон хуызы йӕ хабӕрттӕ иууылдӕр уой ӕмӕ дохтыр зона. Уымӕй уӕлдай та хъуамӕ дохтыр архайа уыцы мигӕнӕнтӕй, цӕмӕй адӕм ӕнхъӕлмӕ ма кӕсой ӕмӕ къуылымпыдзинад ма ййафой. Мах ыл зӕрдиагӕй бакусдзыстӕм ӕмӕ уыцы ныфси ӕмӕ афӕдзы кӕронмӕ хабар хъуамӕ фӕсӕрӕндӕр уа. Нымӕцон технологитимӕ ӕмгомдӕрӕй ӕмдзу кӕнын райдайдзӕн социалон къабаз дӕр. Кӕд раздӕр бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой, цавӕр паддзахадон лӕггӕдтӕ райсыны фадат сын ис, уӕд ныр афтӕ нал уыдзӕн. Сӕрмагонд порталы руаджы адӕмӕн хъусын кӕндзысты, цавӕр ӕххуысмӕ субсидитӕ сын ӕмбӕлы, уый. Уыимӕ ма лӕггад райсынӕн курдиат дӕттын нал хъӕудзӕн. Зӕгъӕм, сывӕллоны рӕвдауӕндонмӕ ныффыссынӕн паддзахад ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕндзӕн, стӕй уӕд адӕймагмӕ хъусынгӕнинаг ӕрбацӕудзӕн. Алкӕмӕн дӕр, алы бинонтӕн, алы адӕймагӕн цы лӕггад ӕмбӕлы паддзахадӕй, пособие зӕгъай, ӕнӕуи ӕххуысӕй зӕгъай, уый цӕмӕй сӕрмагонд порталы уылты паддзахад йӕхӕдӕг ӕрбарвита фыстӕг ӕмӕ зӕгъа, мӕнӕ ма рацы мӕ уыцы лӕггад райс, уый никуы уыди Ирыстон афтӕ, фӕлӕ мах уымӕ цыдыстӕм 4 азы дӕргъы ӕмӕ ныр ног аз уыцы гӕнӕн фӕзынди, уыцы амал фӕзынди, цӕмӕй йӕ рапарахат кӕнӕм сӕрмагонд порталы уылты. Хӕстӕгдӕр дыууӕ къуыримӕ информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы сбӕрӕг кӕндзысты хуыздӕр скъолатӕ. Уыдон архайдзысты бындурӕвӕрӕг проекты, кусдзысты сӕрмагонд ахуырадон программӕтӕм гӕсгӕ. Ӕртӕккӕ ууыл архайӕм, цӕмӕй скъолатӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ ӕмӕ фадӕттӕ раттӕм, цӕмӕй нӕ алы сывӕллонӕн дӕр дӕттой хӕрзхъӕд зонындзинӕдтӕ, цӕмӕй сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ахуыр кӕной, цӕмӕй сӕ бон уа сывӕллӕттӕн мӕнӕ ног технологиты ӕнус цӕрӕм ӕмӕ цӕмӕй уа сӕ бон пайдагӕнӕн дӕр, цӕмӕй размӕ цӕуын дӕр сӕ бон уа ахуырад исын дарддӕр ӕмӕ царды иу гыццыл сӕ къӕхтыл цӕмӕй слӕууой, мах ууыл архайӕм. Нымӕцон технологитӕ адӕмы цард ӕнцондӕр кӕй кӕнынц, уый дызӕрдыггаг нӕу. Фӕлӕ дзы алкӕй бон ӕххӕстӕй пайда кӕнын нӕу. Уымӕ гӕсгӕ ацы аз ногӕй управленийы хъӕппӕрисӕй адӕмӕн сараздзысты ахуыртӕ. Сӕ фӕрцы республикӕйы цӕрджыты нымӕцон зонындзинӕдтӕ хъуамӕ фӕбӕрзонддӕр уой. Уый руаджы сӕ бон уыдзӕн нырыккон технологитӕй ӕнӕкъуылымпыйӕ пайда кӕнын. Хуасдзауты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.